Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij sawv daws, zoo siab tau los nrog peb ua kev lom zem no na. Xyoo tshiab lawm tsis muaj dab tsi ua kev lom zem ces peb tso nyuj sib ncaws ua si los no xwb na. Cov no nyuam qhuav yog tib cov me nyuam nyuj xwb na, tsis tab tom, nyuam qhuav paub dhia ua si xwb na. Cov uas kub ntev thiab cov nyuj loj mas nyob rov qab sab nram uas tsham neeg uas ntev coob no nram qab na. Uas cov no yog cov tib cov me nyuam nyuj xwb na. Tus tuaj txog nram no, tus nram no kub ntev kawg nkaus lawm. Thawj kub na, thib thawj mas yog nyuj loj xwb ntag na. Tso kiag hlua lawm ntag tiam sis rab nram no, rab nram no ces leej twg los kuj yeej zoo yam nkaus na. Kub mas nkhaus vos li no. Nrau xwb xwb kub no. Nrau xwb na kub no. Ua kiag ua, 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 tsis yog dig kiag. Ces tsis yooj yim khiav kiag na cov no. Nram qab muaj ntsis ua xoom xais lawm na. Lom zem tiag tiag yog khub thawj na. Yeej na tus no. Nyuj yeej loj kub tsis dig kiag na. Khub xwb thawj na. Zoo li rab ntawm no yog rab uas khiav na, yau zog me ntsis thiab kub muaj ntsis tas na yom. Tab sis mas yeej tsis yooj yim kiag na cov nyuj loj no. Khub thib ob cab los kiag lawm na. Ob txiv tub nws tso nws ntag lawm. Tus tom no nyuj txiv na, tus no nyuj tub. Nrau xwb ntag lawm. Ua cas ua li os? Yog mov ne. Nyuam qhuav yog nyuam nyuj xwb na. Nyuj tub ntshai nyuj txiv thiab yom. Tso rau los rau tus no saib puas ua na. Nyias tso nyias, thaum no nyias tso nyias. Nyuam nyuj me xwb ces tso li no xwb, lom zem ua si xwb yom. Txawm tias zoo li cas los peb kuj pom khub thawj thawj pas tag ces yeej zoo saib kawg nkaus thiab. Nrau txaus zoo ntsia thiab lom zem kawg li na. Ob tug nyuam nyuj no nrau xwb xwb na. Tus dawb no, seb tus me nram qab puas kam nrau xwb na. Kub tiav laus. Cas tshuaj lauj. Nyuj sab ntub tuaj txog tim no lauj. No yog nyuj Txooj Lis na, tus me no tsis yooj yim kiag na. Tus tim no los kuj tsheej tshaj plaws qhov li peb pom na. Khub thib ob yog khub no lawm. Nrau xwb na. Nrov npluav lawm ntag na. Tsis yog dog dig kiag lawm tus me no. Kuv twb hais xub ntej rau peb paub tias tus no tsis yog dog dig no lawm. Zam kev zam kev. Ua yog, ti nkaus ntus tau lawm. Lom zem kiag lawm. Tsis heev los heev npaum no ces yeej yog heev lawm. Ua yog nkiv nkuav nkuav xwb na. Tuaj nram no muaj ntsis tsau lawm yom. Ncaws tsheej tag tag thiab lauj. Thaum no tus me zog no tej zaum xyov puas thev tau lawm yog. Kiag na cov no. Tuaj sab pem toj no lawm thiaj tshav ntej tuaj tim tuaj ces, ua, tawv sab plaws lawm tus kub lug no. Caj dab yeej los ib kab ci quav lug lawm. Nrau tau zoo nkauj kawg na tus me no tiam sis mas nws kub muaj ntsis luv zog, nws ua zaj twg los mus tsis, mus ti luag los yeej tsis ua li cas kiag li na. Ua yog. Zoo ntsia tas no tus no. Cov lawm yeej zog xwb mas tus nyiaj. Tus no yeej txaus ntsia, ntsia tau ntev lawm yog. Yeej tsis muaj. Nrau ntev kawg no tus no. Lam yog nyuam nyuj xwb ntshav li vog qhov txhia chaw lawm. Yog, tag kis no mas ntshe qhov no na lauj. Tus qub lug yau zog no tej zaum thev tsis tshua tshwm lawm. Zog ntaug na tus no. Tiam sis yeej tsis yooj yim kiag lawm. Tsis tau yooj yim kiag li. Xav hais tias yuav khiav no qhov ntawd yog yus xav xwb na, nws lub siab mas yeej tsis tau khiav. Ntu av no nws yog nws ntu, lub tshav no yog nws lub, nws ua tus tswv ua kav no no. Thaj av no yog tus tswv nyuj no li ua ncaws kiag, khiav kiag lawm yog. Tsis ua li cas yog rau qhov nws zog me thiab kub los luv lawm. Nws poob ob lub zog uas yog nws lub zog me thiab kub luv lawm xwb na. Tsis li ntawd mas nws yeej tsis khiav kiag li na. Nyuj zam ntxawg na kub tsis yog dog dig kiag li. Nyuj los loj kub los loj na, kub ntev kawg ntawd. Tab sis yuav muab tso nrau tam sim no rau peb sawv daws tau xauj lawm na. Los kiag txog no na, khub no mas nyuj loj kawg. Tus no, niag tub tub no tsis yooj yim kiag na, yau zog tab sis kub lug zog tab sis mas tsis yooj yim kiag. Npaj siab ntsia ntej thawj zoo li no xwb ntag. Ub, nrau xwb xwb, tsis nrau tsis hais no cov nyuj loj no. Ua yog. Tsis yog dog dig kiag lawm. Ob tug no tsis yooj yim kiag li. Nqi nkuav nkuav lawm ntag. Kub ntev, rab nyuj zam ntxawg nram qab no mas kub ntev kawg nkaus, nyuj dawb, nyuj dawb txho no mas kub ntev heev lawm, tus liab no mas mus tsis tau ti na, thiab qhov tus liab no yau zog lawm yog. Tsis yooj yim kiag li cov no. Nyuj loj no nrau tsis yooj yim kiag, txav lawm. Tub no nrau tsis yog dog dig kiag lawm. Rab liab no kub muaj ntsis yau zog xwb. Nrau li no mas peb pom li no mas yog nrau lawm lauj yog. Peb tsis tas pom zoo li cas lauj. Zoo li no mas zoo kawg nkaus na. Ua yog, nyuj liab mas zog me zog thiab mas nws mas vees npuj vias qhov txhia chaw xwb na. Cov pem txav, cov pem txav, txav, txav. Cov sab pem ces txav lawm. Nyuj txho no mas, nyuj txho no mas tuaj twg twb. Swb kiag. Yeej kiag lawm tus no. Kub loj los loj, nyuj los loj, kub ntev li ntev. Zoo txuj kawg tus no. Zog tsuam tuaj mas cov uas li tus puag ta mas yeej thev tsis tau lawm. Tsis tas txawj txuj tsuam yog txam xwb los yeej heev kawg nkaus na tus no. Tus no zog yau zog thiab nyuj me zog lawm, kub los kuj luv dua thiab ces nws thiaj li tau khiav na. Yog tias kuj thev kawg nkaus thiab tsis thev mas yeej tsis ua tau ntev tag npaum no thiab na yog. Zoo txuj kawg nkaus na tus nyuj no. Tab sis yog nws zog me zog xwb na. Khub thib peb lawm, nyuam nyuj lawm dua xwb na. Yeej twb hauv pliaj lawm ntag tab sis tsis tau ua tiag, xyov thaum twg mam li ua tiag na. Txhob tug kub tav no na, ua kiag ntag. Tsis tau khiav thiab na. Zaum no thiab nrau no lawm. Tus yau no tej zaum zog yuav nyob tsis tau lawm. Tus kub ntseg kub tav no yog. Yeej tsis tau khiav kiag li. Tsis tau swb thiab. Yeah. Muab kub dig thiab. Yuav tom kwv ib teg rau xwb na, tus nram qab no. Ob tug no nrau, qhov twg twg yog nrau na. Tsam no txiv nram no nrau tuaj na. Rab me no. Qhov no kuj tso mas nram no kuj tso thiab. Hu, ob tug nram qab no tseem nrau tshaj thiab. Tso ob peb kub, ob peb khub nrau ke liam na, ob peb txig tiam ces tsis paub yuav thaij txig twg ces thaij txig loj no rau peb sawv daws tau xauj lawm. Kub lam dog dig li no xwb mas kub phem phem xwb tiam sis mas ob pliag kub ntshav khawv lawm na. Thaub kom tau zog xwb tsis thaub khiav na. Raws li qhov peb sawv daws xav mas yog li ntag lauj. Ub no peb sawv daws saib tau rov tso tus uas kub ntev puas tau uas nrau nrog tus me me xub thawj ces tso nrog tus dawb no, nyuj kwv tij dua xwb na. Yeej kiag ob tug lawm na. Nrov tij nkuav xwb ces tus dawb no ya ntws lawm na yom. Nyuj nyuam qhuav me nyuam nyuj tab tom xwb, yeej tsis tau yog nyuj tiav kiag na, cov no nyuam qhuav xws li ob hniav plaub hniav tej xwb na. Yeej tsis tau tag hniav kiag, yog nyuj no yuav mus mas tseem muaj noj diam na, yog li luag hais tias tseem tau noj diam no na. Kuj tas nyuj zuj zus lawm thiab. Xav tias peb lub tshav tsiab 30 hnub no los sis kev lom zem hnub no lom zem kawg nkaus ces yuav los xaus rau lub sij hawm no lawm cov nyuj kuj ntsis me zog thiab. Cov no zoo ntsia kawg nkaus li cov nyuj no. Yeej nrau tau ntev yeej nrau txaus ntsia na. Ces suav cov nyuj me zog xwb ces kuv yuav tsis thaij ntxiv lawm. Sawv daws vam thiab cia siab tias peb tsoom kwv tij sawv daws yuav tau txais kev lom zem lub xyoo tshiab 30 no, tau txais kev kaj siab xwb na yom. Noj qab nyob zoo nrog rau tsoom kwv tij sawv daws rau lub sij hawm no, peb mam sib ntsib dua lwm zaj video, ua tsaug ntau.